Haleluya, Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta tutnawng e agrin nga u ga. Dai hpawt gaw, kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la lu na matu, Yuda laika daw kaba 1 kaji 2 hpe hti mayu ai. Matsan dum ai, ngwipyaw ai hte tsawra ai gaw nanhte kaw e law htam wa malit ga law. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ga baw hku na gaw, law htam wa u ga, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe law htam wa shangun ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang e, matsan dum ai, ngwipyaw ai hte tsawra ai, ndai masum hpe anhte kaw e law htam wa shangun ai re. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni law law hta e, matsan dum ai, ngwipyaw ai hte tsawra ai ngu ai ndai masum n law htam wa ai sha, ndai masum ni n jat wa ai sha, hpa baw sha jaw law wa i nga jang e, dai ni anhte hta e shada da n ju n dawng ai, shada da manawn masham ai, shada da nang share ngai sha re ai, shada da garan ginhka ai, shada da tsang ayai wa ai myit gasat ni sha dai ni anhte gaw law taw ai. Yang dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe tinang na tinang myit yu ga. Nye a asak hkrun lam hta e, kaning re ai myit masin, kaning re ai masa lam ni ngai kaw grau nna law htam taw nga ai kun? Karai Kasang chyawm e gaw anhte hpe matsan dum ai myit law htam wa shangun ai. Ngwipyaw ai lam mung dai ni anhte kaw law htam wa shangun ai. Grau nna gaw tsawra ai, ndai tsawra ai lam hpe anhte a asak hkrun lam hta e anhte kaw e grau nna law htam wa shangun mayu ai re. Hpa majaw i nga yang, dai ni shinggyim masha yawng gaw tsawra myit hpang gara taw ai ni hkrai re. Dai hta n-ga tsawra myit hta e hpang gara let, ndai tsawra myit hpe marin marit taw ai ni mung law law nga ai, tsawra myit hpe ra sharawng taw ai ni law law nga ai. Dai ning, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai tsawra ai myit wa, Karai Kasang anhte hpe rawng shangun mayu ai, Karai Kasang anhte hpe law htam wa shangun mayu ai rai timung, dai ni anhte kaw grau grau nna gaw tsawra ai myit gaw law htam wa na hta na, lani hte lani grau grau nna yawm wa ai, hkyet wa ai lam hpe dai ni anhte a makau grup yin anhte uhpung uhpang ni hta anhte mu lu ai. Dai majaw ndai tsawra ai myit yawm wa ai majaw, dai ni anhte hta e matsan dum ai myit n nga mat sai. Matsan dum ai myit n nga mat ai hta n-ga, dai ni anhte na kata hta dai tsawra myit ngu ai Madu Yesu Hkristu n nga ai re majaw, ngwipyaw ai lam mung anhte kaw n nga wa sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe anhte myit yu ga. Dai ni ngai hta kaja wa tsawra ai ngu ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na sa ai, Karai Kasang jaw ai jet ai tsawra myit, nang hte nye a asak hkrun lam myit masin kraw lawang hta nga nga ai kun? Na a dinghku hta dai tsawra myit law htam taw nga ai kun? Anhte nga ai uhpung uhpawng hta tsawra myit law htam nga ai kun? Anhte dinghkrai asak hkrun lam hta tsawra myit law htam nga ai kun? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai tsawra myit hpe shalaw jahtam ga, dai tsawra myit hpe grau nna law wa shangun ga, jat wa shangun ga. Dai tsawra myit hpe anhte gara kaw na lu la na, Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu na re. Dai majaw dai Karai Kasang kaw na sa ai jet ai tsawra myit anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hta e nga ra ai. Dai ni anhte langai hpra hta e hpa baw sha law taw ai ta nga jang e, manawn masham ai, shada da n ju n dawng ai, shada da garan ginhka ai, ndai lam ni sha anhte kaw law taw nga yang gaw n mai sai. Dai ni ndai lam ni sha anhte a dinghku hta tsawra ai myit n nga ai sha, manawn masham ai, ga li ga law nga ai, ngwipyaw simsa lam n nga ai, matsan dum ai lam n nga ai, tinang myit ra ai lam hkrai sha, mungkan lam hkrai sha hpring taw na nga jang, dai ni anhte a dinghku n pyaw sai. Dai ni anhte uhpung uhpawng ni, tsawra myit hpe madung n da ai sha, tinang a myit ra ai lam hpe madung da let, tsawra myit hta law htam wa ai lam n nga ai sha, n hkru n kaja ai lam, n san n seng ai myit ni sha anhte gaw law htam wa na nga jang, dai ni anhte uhpung uhpawng ni n hkrak sai, n pyaw sai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe n lu shadan shadawng sai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hpra hta e, kaga lam ni hpaji lam, kaga mungkan lam ni anhte kaw law htam wa ai hta, dai ni anhte kaw dai Karai Kasang a tsawra myit gaw grau nna law htam wa u ga. Dai ni anhte kaw n hkru n kaja ai, manawn masham ai, ga li ga law nga ai, jahten shaza ai lam ni, jahten shabya ai lam ni, garan ginhka shangun ai lam ni sha, dai ni anhte kaw hpring chyat taw jang, anhte kaw e law htam taw jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n-ga, anhte a dinghku, anhte uhpung uhpawng ni yawng mahkra zang ayai hten za ma na re ai. Dai ni hpa majaw, dai ni anhte a mungkan hta majan tsin-yam ni hpa majaw byin taw ai? Madung gaw tsawra ai myit n nga ai majaw, matsan dum ai myit n nga ai majaw, dai tsawra myit n nga jang, hpa baw n nga mat sai da yang, ngwipyaw ai lam n lu mat sai. Ngwipyaw ai lam gaw tsawra myit ngu ai dai Madu Yesu Hkristu hta re. Dai tsawra myit gaw kadai ta? Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hkum shi na nan mung tsun da ai, ngai gaw tsawra myit re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, anhte a mungdan, anhte a dinghku ni, anhte a nga shara ni, anhte a buga ni, simsa wa na matu, ngwipyaw wa na matu gaw, anhte kaw hpa baw ra ai ta? Tsawra ai myit law htam wa ra ai. Tsawra ai myit hpe lani hte lani shayawm kau ai hku n re sha, lani hte lani grau grau na lu tsawra wa na matu mung, dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a myit masin kraw lawang hta ndai lam hpe anhte madung da ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra myit gaw mara yawng hpe magap kau ya lu ai. Dai ni Karai Kasang a n gaw n wai ai tsawra myit a marang hta, dai ni anhte ni Karai Kasang a kasha bai tai lu ai re. Karai Kasang a kasha ngu na shara de anhte gara hku nan n du gring mat ai, du n mai mat ai ni rai timung, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai a majaw, n gaw n wai ai tsawra myit a majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha bai tai lu re. Nang ram ngai ram n hkru ai wa hpe pyi naw gaw Karai Kasang lu tsawra jang, na a htingbu manang wa hte rau, na a nta masha ni hpe, na a manaw manang ni hpe, nang hte rau bungli galaw nga ai na a uhpung uhpawng hpe nang hpa majaw n lu tsawra na? Nang gaw Karai Kasang a tsawra myit kaja wa na a myit masin kraw lawang hta nga ai rai yang, dai tsawra myit nang hta law htam wa ai rai yang, kaja wa dai ni anhte langai hpra gaw tsawra ai lam hta asak hkrung lu na re, ngu na i, dai ni mungga hte n-gun jaw dat mayu hku re. Dai gaw mungga hkam la na, na lu sai yawng a asak hkrun lam, yawng a dinghku, yawng a magam bungli lam shagu hta, tsawra myit hta npawt sharawt let, tsawra myit hta gaw gap let, tsawra myit hta kanawn mazum nna, yawng hkra hte gaw Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng lu ai lam hta, myit hkrum myit ra ai hte matut na hkawm sa let, dai ngwipyaw ai chyeju ni mung matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.